Anjali Uma. Om Swastiastu. Titiang Luh Astiti Darmiani. Titiang Dewi Kusmawardani. Jagi pacang ngangganin sisia kelas 12 MIPA 5. Ngamiletin pacentokan Bulan Bahasa Bali. Stuti nireta Sinauran paramarta. Siwa. Inggih pangastawan Ida Sang Arjuna, durung mawasta puput, raris digelis kacawis antuk Ida Batara Siwa. Anakku. Katon abimatanta temunta kabeh. Uduh, cening pianak bapa, suba sinah saratang punika sane pacang pangguhang I Dewa. Hana panganu grahanku. Cadu sakti winimba sara. Sane mangkin wenten panugrahan bapa marep kapining cening, cadu sakti marupa sanjata. Pasupati sastra kastu pangaranya. Nihan ulati. Inggih wantah panah pasupati wastannyane. Durus, durus cening Sang Arjuna, cingakin panahe punika. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.